Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui West Edith Nyenze nĩwavyaĩe ĩtheka ũkũlyo wa ala mekwenda athyũmũĩe ũteti aiweta kana akatetea kĩvĩla kyake ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Aneenea kanisanĩ wa AIC Kĩvũkũ kũya Mũtongunĩ kaũntinĩ ya Kitui kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kya Reverend Joseph Nganda, Nyenze nĩwasya kana mwanya wa ũmbunge ũyĩ na ũtalo wa myaka ĩla waĩle ũtongosya, na akũni ma kura moka nĩmo mena ũtonyi wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Mũtongunĩ Mũlandi. Mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Edith Nyenze nĩwavũthĩĩsye vanene wĩto wa athũmũĩe ũteti, aiweta kana ndaminĩte wĩa wake ta mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na akethĩwa ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte wa 2027. Ũneeni wa Nyenze ũka ĩvindanĩ ĩla nake ũla waĩ seneta wa kaũnti ya Kitui David Musila kwĩĩo ũtangaasie kũthũmũĩa siasa sya kwĩtya ivĩla sya ũtongoi. Nyenze aineenea kanisanĩ kũ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũthũmũĩa wĩa kya Reverend Joseph Nganda nĩwaweta kana avinzani make methĩĩtwe maimũsukuma athũmũĩe ũteti, vala waweta kana mwanya wa mũyumbe wa nthĩ ya Kenya wĩ na kĩwango kya kũthũmũĩa wĩa ate ũvetangiwe nĩ akũni ma kura. Mwanengie kura na mwĩnenge kura mwambĩie nĩkĩe syatũ sya shabiki, ana mwetĩkĩanĩa nenyu. Na kũvika vau, mũyaandĩka, kana nĩmwendekisye? Asanti. Twendanĩtye o yĩmwe. Twendanie na yĩmwe atwĩkaa noe. Nĩnĩsĩ aa anini mokĩte methĩĩtwe makũneenea kũthũmũa kwakwa. Na no ũsengy'o woo-ĩ. Ũsengy'o woo maneenaa makwasya nĩnĩthũkũmĩte nesa. Na amwe mookie makũnzea kwasya ndithũkũmĩte. Inyw'ĩ mwambĩĩa ũmekĩsya ngemi. Ti w'o-ĩ? Masisya methĩa vandũ nĩtũkwĩkĩsya ngemi twasya Edith ndathũkũmĩte. Yu ndyasya athũmũe. Lakini yu masya athũmũe, na mamakwasya nĩthũkũmĩte nesa. Tũyaina kana wamaliza kazi ũvalishwa kyaũ? Tanji. Ũkati kenasya nĩvitaye nthĩ. Ti ũw'o? Nyenze nĩwaweta kana avinzani make maiweta nũthũkũmĩte vya kũtosha kĩlionĩ mbunge kĩĩ na kwenda athũmũĩe wĩa vala waweta kana ena wĩa mwingĩ ũvikĩte na kũtala na ndekũthũmũĩa wĩa kwa mĩtũkĩ. Nao tũkwĩtya kura na tũkwĩvundĩsya kura, tũvindĩsyei kũneena ũw'o. Ve andũ mainĩte ũkengana. Mũndũ akũngama mbee wa ĩkanisa, akwathana kĩndũ, na we mũnengane. Ve vandũ nyie naĩ vathaniwe lĩu wa Kaui ward, na kũvika ona sua yanengane. Ũĩ namo makũneena maneene kyaũ? Ũw'o. Na avyo andũ mamamanya na kyaũ? Na ũsyao woo. Nake MCA wa Mũtongunĩ Benjamin Mũlandi nĩwamenda ala maumĩlĩlye myanya ya ũtongoi na mũno ĩla yĩkalĩlwe kwa oyu mambe kũsoma kwĩsĩla atongoi ala me ivĩlanĩ no kana kwĩyũmbanĩsya kwĩsa kũnyuvwa ĩvinda yũkĩte. Kyakwa no makũlya metha me a bit patient, masome ũndũ kĩndũ kĩkũnawa. Ve ũmwe wasya ũla akoneka etĩkĩlĩtwe other locations akasakũa ewe. W'o kĩthima kĩ na kĩw'ũ kĩkelemete kĩũnyw'ĩla ĩ? Na vandũ vangĩ vena kĩthangathĩ. Nũtia kĩw'ũ kĩkelemu kĩũnyw'ĩla, ũũtava ũthi wambe ũvukũsya kĩthangathĩ vandũ ũtesĩ kana nũvethĩa kĩng'onde. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.